Jotono sanja kaham tini taisa normi bagoi update tui faikya chini kisti Tripura bini soril bo mahai ongkha te bo sujarte bo kaham kwrwng tong aborokno kwbangma borok khwnana muchungjago tai comments bo khlaio comment tai call bo khlaisungo hinkhe aborokno norokno khwnarwni bagoi tai norok bo sinamrok muchungjago aboni bagui ma faikha tini update rok tuinai hinkhe chung jotono saimano private hospital tai government ni hospital amo different chung kwbangma private hospital chung thangka kok rok salaikha kisti ni bini mokol ni cancer rok no tuinai hinkhe chung samani pori borok suggest kha cherai boto cherai klui tai private rogo borok blai rang sano tai kaisa chikon sasa sample na nase 45,000 ok rang sanjago hinkhe naidi hinkhe kisa sample kisa namase 45,000 nango hinkhe ning o jagao pura treatment khlainani hinkhe o jagao 7 থেকে 8 lakh rang thanai hinkhe chini yago asarang kwrwi amo chung government ni thani bo chung chubachu maiya amo just norokni chubachu baise chung tini kisti Tripura no Kolkata tui phaio government ni hospital o hinkhe norok bo saimanna government ni hospital o hinkhe kisa late ongo tai private rogo hinkhe kisa dogo amo domani hinkhe amo bebak rang se dorogo borok doroya hinkhe chung tini bini bagoi ma khasiklaikha je phaimani simano chung khasiklaijak chung 2 jona chung 3 jona boto Sikangpuro doctor naijakma rok kuno document koroi tai ni CT scan bo koroi blood test bo koroi kun phamjak kari bini report hinkhe taisa chung bono kwtal babe khe chung ma khlai rekha blood test urine tai echo test amorok chung ma khlai rekha hinkhe bini sobse important hinkhe CT scan hinkhe CT scan maini bagoi se chung bono operation khlairi maya hinkhe tini khe chung bono CT scan khlai rekha tai report mangkha hinkhe report o chung doctor no swngnai mani doctor kam khe no saka CT scan khlaimani je paper manma jagao a jagao hinkhe cherai ni bokhorogo asuk effect oyako je bini je cancer hinkhe operation khlaima nai hini ro khakhayo chung tamni hinkhe bini bokhorogo asuk je cancer tabuk bo mane effect oyako haifano bono operation khlaina thangka hinkhe thui nango important khe naidi boto mai bo chaya prai mai chaya se bo 3 থেকে 4 mas ongkha mai kisakon chaya bo nung dud bo kam khe nung ya hinkhe bini soril ekdom chikonong thangka keramong thangka tai bwsako thui kwrwi chung tini kaisa bini bwsani thui namase kaisa yaktuni se thui kaham khe manliya duita jagani thui nawui se kisasa mano hinkhe naidi bini soril bom hai ongoi tongkhana cheraidi bo horo bo thui maya salo bo thui maya amo haikhe no bo katogoi phaikya 4 mas cherai bwsa hinkhe okara rok se horo thui maya hinkhe bwsa nostong thango hinkhe cherai tamna tongba bo bole mai bo chaya dud bo nungya kun phan chaya hinkhe kisa misa dud chabo bumani asukbai no bo tongo aboni bagoi bini bwsako thui kwrwini bagui no tabukhe problem je puro operation khlai aporo to thui nangnai
hingke tai cerai chikoni bagoi bo belai bini busago norbil ong thangka hingke norok bo kwbangma borok no naising naijak tai uansukgui bo tonglaio khwnana bagui kistini operation bufuroknai aswk telangma 3-4 din oi thangka tabok bo operation khlaijak ko hingke government hospital hingke amtini ongo hingke government hingke kisa kostoma khlaio aswksi nung tokhai to borok bo nono operation khlai diya doctor ni bo kwbangma process tongo borok process khlaioi nono phat chakai nono borok operation khlaia borok by chance borok operation khlaioi jekono cherai accident ong thangka hingke aboni daito sabunani ba hingke aboni bagui borok bo operation khlaia joto report mamani porise borok operation khlainai hingke tini sukjaratoi joto report no mangkha no hinjaka tai kaisa mansuya ko abo khwnamannai hingke khwnamanmani porikhe bono operation ni bagui bono date dinai hingke chung khayo bo dakti no operation khlaijaknai hinui hingke kisti Tripura tini government ni thani kuno help rok maya one rupees pon help maya ko omo bebak norong ni chubachu bai norong hamjangma bai norong ni kolom tibuti bai se tini bo o jaga phaisa payo Kolkata Medical College Hospital o RIO hingke chung tini rang chini yago 6 থেকে 7 লাখ rang tongkha hingke bono 1 থেকে 2 din bisingno bono operation khlaima khamung aboni bagui se problem tini rang kani bagui tini chung o jaga bo cherai bo kosto mano buma bo phabo kosto mano jara naikolnai borok bo kosto manai matongo am haikena matongo kosto manoi hingke abono norong ni hamjangma bai norong chubachu bai norok chubakha tai norok bo bono hamjagoi tongdi tai bini bagui bo motai ni thani kholomdi tai kaiton ni thani bo norok suri laidi hingke bo angkha khayo bo kaham khaino taisha Tripura haste chini rangchak Tripura jaga bo taisa kifli phainai hinai angkha khayo hingke narok abono bini bagui suri laidi motani thani kholomdi bini shoril kaham ongnani bagui tai abo to doctor rok bo sawo 100% to mane borok guarantee maya chirai tamo ongnai ongya amo to joto kisu operation ni porise mane saimanai chirai tamo ongnai ongya borok 100% borok guarantee maya mane o chirai amai ongnai ongya hinai tamnike tini to mane report mangkha chirai ni bokhorok kaham no tongko hingke kaham tongphano bini bwsago thwi kwrwi abni bagui se wana changnai kok hingke kwbangma borok rok bo baksa negative uansugo tei baksa hingke kaham no uansugo hingke ang aborok no khulugui saliya je positive uansuk naini bagui ang kok sanai hingke naidi nung borok no negative uansugoi nini kuno labh kwrwi nini kuno phaida tongla nung je borok no positive uansuk amo se sobse kaham hingke tini bini bagui bo positive uansukdi chini kisi Tripura ni bagui norok positive uansukka hingke bo kaham kwrwng khaina bo taisa Tripura o bo kifil pinai norok ni positive ni bagui hingke angkha khayo bo kaham kwrwng khaino taisa Tripura kifil pinai hinai hingke tai kisa ongkha amo ongkha buma ni problem hingke naidi buma bo busani hamya ongma bai tai cherai
non nugoi buma bo belai choril hani ongjak tai mai ti chaimia bosane bagai wana oi tini buma bo kisa lumjak ingke songhai pano lumphano bono bitirok charawine tab kisa bini buma solidra bongkha ingke norok nai tongdi joyawoi norok next norok kaisa update rok manphinai kisti tripura no operation khlai mani rok tai operation khlai mani poyo bini sorila bum hai ongnai amor ono nang taisa kaham ke no update phinai ke tao ang nijer no kongre manjak kokro baso kam ke saimia tai ase x-ray no khoroi kongrai rok bele bari jak ang bor ni bagoi belai ongo belai angkha khaplungka phungni 8 thangai ke sarini 5 ta je payo jeboro office time pai abrono payo sini kambo amni bagoi sungbo chini je manchak sungbor non belai help khlaika tai chai to khlaike norok next video norok naina tapukdi je puro bon operation khlai aporna norok no taisa kamke saikenari nai ingke asung nongkha tin video jatona hambai